Un kos mi ta bisa semper, un kurason di un komunidat, kurason di Boneiru ta bati si su kurason di kultura ta bati. Pues nos tabata tin dos aña, na mi biam'é 2 aña den seku, 2021, 2022, nos no tabata tin karnaval pa motibu di Covid, pero awor nos ta jump start back. Deseo di gobièrnu ta pa nos tin hopi partisipante, hopi partisipante di tumba hubenil, hopi partisipante di tumba grandi, pero tambe den otro eventonan ku tin, klaro, partisipashon di Reina, Pancho, etc. E no ta kla, pero nos ta den kombersashon ku Skal, nos ta den kombersashon tambe ku nos direktorado di Samenleving en Zorg, pa nos wak kon nos por pone mas fondo disponibel pa kada partisipante por haña un empuhe. Pasobra, por ehèmpel, e festival di tumba, pa bo tin un tumba, bo mester tur hende pa aregl'é pa bo, komponé pa bo, almarsa, tur esakinan bon bon. I finalmente bo mester un vestuario, finalmente bo mester un banda. E banda hoy en dia mester di brass. Tur e kosnan ei ta kosta sèn. Pues, na komunidat boneriano, por fabor, na momento ku boso ta mira aktividatnan te lansa, te start, akudí na grandi, pasobra nos komo gobièrnu lo duna nos empuhe adishonal. Un pabien na e organisashon Klave, sigui ku bon trabou i nos komo gobièrnu sigui duna empuhe manera por. I komunidat boneriano, ban gosa, pero por fabor, ban kompartí kaya di Boneiru huntu. Kaya di Boneiru no ta mesun safe ku antes. Por fabor, bebe na midí i si bo bebe, laga un otro kore pa bo. Danki, felis anochi. Pa mi ta un honor pa deklará Karnaval di Boneiru habrí i un bia mas, pueblo boneriano, ban gosa, gosa un bòl, gosa na midí, gosa responsabel, ban kompartí nos kareteranan di Boneiru na un manera sano i safe. Felis anochi.